Chi totakaode nikja, indiba ia a·aode niken. Chapkenga ia. Nisoenggipa sakantikon dingtangmancha rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·aloba na·simangna knaronggija, nikronggijaba video-ko ia channel-o ra·baaha. Ian Rangsakona elakani ning·o donggipa Banggri songo je a·gilsakni bol, mandal bipangoni chirang ga·akengachim. Jeko agangenchimode mikkaba waja salden dakpile an·chingo ding·kengkrakenga. Chakna dongna man·pilgija uno mancha, uno chachaan da·alo mandal bipangoni ge·sa mikka wak dake chi toktak toktak ga·akengachim. Ia songni manderang uanon an·tangtangni botolrangko, plate-rangko ra·angemina chakenga aro ua chiko chakemina ra·rikenga. Pangna bilside ia mandal bipangara indake ong·ja. Da·al bilside mai dakemina ia mandal bipangara indake chirang ga·akenga. Chanchiate nibo. Beben, mandal bipangoniko anga an·tangba changsaba angni atchi chengaoni dake chirangko ga·akako nikkuja. Indiba ia songode, da·o sal rakmiting somaio mikka wa gita chacha chi mandal bipangoni toktakengana. Maiko daken? Da·alo na·simangna anga ia video-ni clips-koba bang·a bang·ja mesokatna gita sikenga. Hai na·simang screen-o video-ni clips-ko joljol niemina ra·angbo. Banggri boloni chi totakengana. Banggrio. Mikkaba waja. Sal ding·a, salantin. Indimangba ia mijal Sombar dipatoni, da·al mijaloni dipat chi totakengana ia Banggrio. Boloni mandal bolni. Mandal. Indiba chi totakode nikja, indiba ia a·aode niken. Chapkenga ia. Mikkaba waja bang·a raksane. An·tangde ga·akenga. Dona ong·jokon.